Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 mac, 29 tarík, mongolbare zuhuror agottú 12 bazottú lóti cúru goríyoré, entú Sangana Uzur Dummai, baade Moulobil, yárfore Mingizi Uzur, Mazirfara, Bogoricong, tarfore Fatiyarfara foijjonto, yiánor mazé aziya de asé, goto cúkkurbarottún lóti, 25 tarík cúkkurbarottún lótiyoré mongolbar foijjonto de asé, ebáfe foittí din, foittí din, foittí din, foittí din Ruáingga mozolum ókkolor góroré e zalem hókumote militeri só farar neilíyoré cót ucót foijjonto farar ematá ematá oin diyat asé foittí din, foittí din. Toi añára mozolum Ruáinggar torfóttun onorár hañsé PDP gán zanaiddi. Toi onorá zedún kolimagú muúmen musolman ókkol asó, decór kuna bukuna ruiye zobinor uore, fottí ekzone PDP gán saáiyoré, nizor koumolla bóliyoré, nejator fikír goríyoré aibó bóliyoré acá gorí, onorár hañsé Allar waste de asé hóbor gán zanomor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.